Iya ko tollo massempajang, aja mulellungi appalanna, tapi lellungi pammasena Puang. Iya ko pammasena Puang talellung lo massempajang, pammasena to Puang matu mantaraki tama suruga pammasena. Bahkan engka-engka wettu, ko to melo massempajang, tidak cukup kalau hanya berwudu, tapi harus ki mandi. Onro hebatna di agamata sellengnge, persoalan seperti ini pun semua diatur. Puraki maggau sibawa beneta, de' nacocok ko de' to cemme. Musti mandi, namanya mandi junub. Jangankan itu, sining tomatoa malebbi kengke hadere. Meloki massempajang, sikanja'na ipitte-pitte madeceng iwajajue melo tapake. Tabe. Aja na sembarangan wajaju ipake, aja tite solina, aja tite ballona, tapi ite assalenna, dari mana baju ini kau belikan uang? Engka gurukku makkeda, iyaro naseng ko tu massempajang tangnga-tangnga wajajue, ingerrang-ngerrangi makkeda, "Oh, iya, iya we, saroku biasa pole massangki." Oh, cocok, pakeni, pake. "Oh, iya we, amureku marengnga, magi nengka wajaju narekka amureku," nasa, "Oh, pakenne nomoro'na, aja na jolo mupake ro. Aja na jolo mupake." De' natarima sempajangnge Puang Allah Ta'ala, narekko engka ri lalenna pake sempajatta, de' napuhallalakengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tidak sedikit orang Bapak Ibu yang hadir nanti menyesal. Magi je makko mateku massempajang, magi na degaga wassele urita. Besar kemungkinan pakaian Anda, tempat Anda itu berasal dari hal yang haram. Hadirin wal hadirat engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, setelah dibersihkan hatinya, dijemputlah oleh Borak. Iyaro ale malebbi'na Jibril, laoi suruga sappa Borak. Naruntu'i Borak e, mario maneng ero Borak e. Semua gembira. Tapi ada satu Borak, cannunnu i kasi, alalena bacannunnu. Makanya menjadi perhatian alena Jibril, magi je nengka mario maneng tauwe, manengka to sidi cannunnu alaleta. Makkeda ero Borak e, "Saya rindu sekali dengan Muhammad." Pada akhirnya Jibril memutuskan, "Idi na pale iala, manterai Nabitta lo mammiraj." Terjadilah peristiwa Isra wal Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Sebenarnya, aja na malampe ceritai. Intinna melo icurita sempajang. Apa sitengnga toni 10. Mabela bolaku iya. Masepe. Macenne-cenne kanangnge. Saya lewat Cabbing, ya. Iyaro ko to maccurita sini tu macam begare, intinna sebenarnya Isra wal Mi'raj itu adalah iyarengngi Nabitta patarimayangngi ini sempajang. Iya ini sempajang ini sebenarnya okko mopi ri lalenna wettanna indo'ta, sebenarnya massempajang memang itu, nappaki massi. Saya cerita salah seorang dokter ahli radiologi. Makkeda iyaro dottoro'e, tungke-tungke engka makkunrai mattampu, Ustaz, uparessa koe, upodanni iyaro to mattampu'e makkeda, ammekkoki cinampe' di. Iye, nasaba naseng melo'i batte ko masigi, Masjid Agung. Dekat rumahnya dari Masjid Agung Sidrap. Ternyata siagani naseng makkunrai paressa, Ustaz, yakko bangngi tauwe okko Masjid Agung, saya lihat langsung itu anak di dalam kandungan ibu ini, begitu azan dikumandangkan, langsung anak itu berputar dan posisi sujud di dalam perut ibunya. Siagani naseng paressa, assala bangngi tauwe, maccenne iyaro ana'e lalenna wettanna indo'na ruparessae, langsung posisi sujud ketika azan dikumandangkan. Nah, iyanaro mabbere to hikmah lao ri idi maneng, makkeda sebenarnya marengkalinga memenni tu anana'e ketika berumur kandungan ibu 120 hari. Anak itu sudah mampu mendengar, Pak, dalam perut ibunya. Iya, 120 wenni na marengkalinga itu. Aina tu nengka werekkadanna sahabat makkeda, "Addibu auladakum qabla wilada." Ampi memenni anakta sebelum najaji. Pekko carana yampi anak-anak sebelum jaji, termasuk saya selalu sampaikan, jangan masukkan barang haram pada perutta. Ini salah satu cara mendidik anak sebelum lahir, hindari hal-hal yang haram. Pada akhirnya, iyaro matu anakta, iya ko tuli wassele anu harangngi patamaiyangngi wettangnge, mpekkai wijae pole wassele anu harangnge. Iya ko jajiwi matu, degaga nulle pikkiriki kecuali hal-hal yang haram. Itulah ucapan Imam Al-Ghazali. Makanya de' naweddikki herang sampai ada ibu-ibu antar anaknya ke pesantren. "Ustaz, mau ka kasi pindah anakku." "Dari mana, Bu?" "Kata saya dari pesantren ini, mau ka kasi pindah ke pesantrenta ini." Saya bilang, "Kenapa kasi pindah anaknya?" Kadai esso-esso teddeng sandala'na. Esso-esso teddeng lipa'na. De' wisseng makkeda, siappasang di sandala ubeliangngi. De'pa napaja mannenna, makkeda teddeng akko'na, teddeng akko'na, makkeda ka, makkotokkoe. Makkeda ero ibu e, "Oh, begitu juga di sini, Kak." Iye. Makkeda ero ibu, "Berarti kalau begitu, Ustaz, ada tuh pencuri, Kak?" Ada. Buktinya ada hilang. Makkeda ero ibu e, "Diajar gaji anak-anak itu mencuri, Ustaz." Ih, kok ibu bilang begitu? Tidak ada ustaz di sini mau naajar santri mau mencuri. Jadi kenapa boleh banyak pesantren, banyak pencurinya? Makkeda ka anak pencuri itu masuk di sini. Makkedai, maksudnya Ustaz, Kak, banyak orang, Pak, de' nisseng alena minnau sebenarnya. Mega tau de' nasedding alena minnau. Mabbalu i nakurangi metere'na 1 senti, sebenarnya itu mencuri, bukan hanya menipu, Pak. 100 mo pangelli kali 1 senti sama dengan 1 meter, Pak. Itu kalau 1 hari. Kalau 1 bulan berarti 30 meter baranna tetala, iyanaro wassele'na tapanreng wijitta, bagaimana tidak mau jadi pencuri? Lisuki paresse maneng jama-jamatta iye. Iye, mattimbakki aja memenna. Lattoka ji miki pattimbangnge makuke magi na tengnga benni pi dia. Napa banta-banta perokina. Karena buca-buca manu passentere e. Hati-hati. Saya tidak mengatakan semua begitu, tidak. Iya. Mammetere, makkolaki, nalando olana. Hati-hati ki. Iya maneng nawassele dipanrengi wijatta, sampai-sampai engka makkeda, "Ah, de' gitu nengkalinna anakku, de' to makkotu idi." Iya. Nasaba iyaro nasengnge alena lopi yala gaganti naseng minnau, tidak. Laomi bawa bottingngi mala gore-gore de' tillaui itu pancuri. Saya minta maaf, Ibu, di. Makanya istri saya itu kasih tahu, "Aja lalo mala gore-gore." Kede pekkoni ko narekki tau ka alena tasuro bawai. Aja nedi jujungi. Wai. Yillau moro matu narekki tauwe ijujunni madde, majjallo manengngi bali bola kale keruhe. Benena ustaz e lagi mala gore-gore keru-keruhe. Kalau imarekki alena musuro bawai. Itu. Ini kadang dianggap biasa, Bapak Ibu yang hadir sini, teman-teman lebih yang hadir. Nah, kembali kepada persoalan Bapak Ibu. Jadi, ale malebbina Nabitta sining tomatoa malebbi kengka jari, paterimai yang ero sempajang ero, gangkanna okko mopi tu naseng ri lalenna wettanna indo'ta, sebenarnya kita sudah sholat. Bahkan ide to massu mita tajang sebelumna tiso kedoa Puang Allah Ta'ala. Tengkalinga madecengngi. Sininna iye engka makkukkuewe pura manekki tu sikado Puang Allah Ta'ala, siap jalankan perintah Allah, nappaki massu. Engka makkutana makkeda magi pale ustaz nengka lolos macceppi di nassempajang. Mereka sebenarnya apa? Pertama, salah pendidikan. Tidak dididik baik sama orang tuanya. Pada hingga besar tidak paham. Begitu tidak paham, tidak pernah merasakan nikmatnya sholat. Pada akhirnya tidak melaksanakan sholat. Padahal de'pa tu to jaji, siakkadang memang ni Puang. Ih. De' to massu pole kubuhe, sebelumna sikadangi Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Misseng moga Puammu? Iye, usabbini, idi na Puakku. Sesa nanre gurutta makkeda, "Lo moko ga massempajang?" Iye, loka massempajang. Iyanatu nengka anana malomo massu pole wettanna indona. Tapi yakko engka naseng anana ditanemi, siap laksanakan perintah Allah, terus de' gaga jawabanna, pada akhirnya iyanatu nengka anana mate laleng pettang. Kenapa? Tidak siap melaksanakan perintah Allah. Pekkoni pale ero sas jajia ro maloppo ni maga de' nassempajang. Saya dikatakan tadi itu salah pendidikan, Pak. Makanya tadi saya minta maaf. Iyatu anak-anakta, Pak, melo Ramalang to. Aja na jolo tapasse mappuasa. Aja na jolo tapasse mappuasa. Sempajanna jolo terjakangi. Muru auladakum bis-shalah. Itu. Kalau manna je itu nateddu, oto ko manre subuh. De' wella ko wajaju ko de' moto manre subuh. Nateddu na napassai. Gangkanna natimpu matinro. Anre ko. Pura manre, oh, matinro. Magi ni tasuro massempajang subuh jolo. Itu. Jadi aja na tapassaka jolo mappuasa, sempajanna jolo. Inilah yang sampai besar, tabe. Iyanaro ko engka anakta, anak e riroro, isuro mappuasa, irejjingeng mappuasa, de' narejjingeng massempajang, iyanatu lettu matoa, lettu matoa, rajin mappuasa, de' nassempajang. Tabe gere, sapparengnga gere tau mappuasa de' nassempajang. Mega tu. Biasa mo kiruntu, Pak. Makkeda mega. Tapi sapparaka gere pappuasa de' nassempajang, de' nappuasa. Jarang, Pak. Kau pun engka. Engka tomatoa utanai makkeda, "Kak, magi tosi idi wa rajiki mappuasa de' tassempajang?" Makkeda, "Iya puasa endi, iya nagenna siuleng cappui." Ka magi pale sempajangnge, nasa iro pacau ka paccia pajang. Uppanna nasa pajang sempajangnge. Ka mate pi. Nasa we, tapatu nasa cairo ji nasa pacauki assesso. Wenni-wenni, subuh-subuh. Peda ka magi pale de' tacau manre. Niga mereki dalle, macam makkeda Puang Allah Ta'ala. Iyanatu iyampengngi suroki massempajang bekka lima sesso siwenni, apa de' to nengka nappettu pappedalle'na Puangnge. Pernahkah Bapak pikir tentang nikmat Allah? Makanya tau de' nassempajang tu tidak isal. Tau de' nisseng alena tu, tau de' nassempajang tu. Wih, la mupineddingi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, de' nengka nappettu, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." De' gaga pappenyameng kecuali pole maneng Puang Allah Ta'ala. Makkeda gurutta Sanusi Bajo almarhum, "Bennengnge engka masina ipake rekengngi pappenyamenna Puangnge. Masolangngi masinae, de'pa nacappu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala taddeke." Begitu banyak. Jawabannya dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Bennengnge engka melo kireke-rekengngi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, de' mulle rekeng. Ini luar biasa. Makanya lisuki pada mannawa-nawa. Iya ko engka tasiji selletta, amureta, neneta, ambota, anakta de' nassempajang, podanni makkeda kau itu tidak isal sama Allah. Padahal biasa de', de' missengngi alemu ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa engka tonga-tonga makkuke witae, iya ko punggawana je mobbi we ceppa paga. Tapi ko Puangnge gorai de' nalao. Ih. Biasa moga kita, Pak? Saya minta maaf. Aka engka ko yobbi ko Pak Bupati, namo Pak Camat. Ko yobbi ko Pak Bupati siap ko. To, punggawata mobbiki. Kalau Pak Babinsa ditelepon sama komandannya selalu bilang, "Siap, Komandan, cocok." Iya. Tapi terkadang yase'na komandangnge mobbiki aja temmangkalingai. Padahal Puang Allah Ta'ala goreki secara lahiriah, yang panggil itu muazzin. Hayya 'alas shalah. Weh, sempajang. Hayya 'alas shalah. Puang Allah Ta'ala mobbiki itu. Masa punggawata mobbiki cepat, masiga, de'ga yaseng, pulo pappulo panni naseng ko punggawata mobbiki. Magi pale ko Puang Allah Ta'ala mobbiki de' talao? Makkeda ko naseng punggawata, matanaki, la ilaha illallah. Manengka tau matana ko punggawata, de' namatana ko Puang Allah Ta'ala. Ternyata ditelusuri, ditelusuri, magi namega tau matana yokko punggawana lokko Puang Allah Ta'ala, makkeda yokko pabberena tau nita mua, pabberena Puang de' naitai. De' memang matana, pa de' mitai. Tuh. Makanya tabe saya minta maaf. Ada guru saya namanya Profesor Doktor Muin Salim, waktu saya kuliah di S2. Beliau bilang begini, "Siapa yang ingin mudah melaksanakan ibadah, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan." Ini luar biasa. Jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Apa caranya? Apa tipsnya? Makkeda gurutta, nomoro siddi, iyako to millau doang, iyako to millau doang, aja gaga jolo tillau kecuali, "E Puang, tamasaika ri lalenna pakkasiwiakku." Ijolo tillau. Monripi tillau pangelli gadde, pangelli bene, monripi. Itu. Itu dulu yang diminta, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iya, ko natarima Puang Allah Ta'ala parelluta, de'gaga pakkasiwiang marejji tapagau. Jangankan sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan, Bapak Ibu. Iyanatu yampengi sikenna itu tabe. Kalau kita sholat, ada doa duduk di antara dua sujud. Apa kita baca? "Rabbighfirli warhamni," Pak. Yang pertama kita minta itu warhamni, kattobaki jolo to. Seddi to agguruang iya ko to melo millau doang ri Puang Allah Ta'ala, tobaki jolo, paccingi jolo aleta, tobaki nappaki mangillau. Makanya duduk di antara sujud ini doanya, "Rabbighfirli warhamni." Tobaki jolo, yang makkeda, "Eh, Puang, pammaseta kasi, eh." Itu, amaseika kasi, Puang. Ini penting, makanya makkeda gurutta, jangan dulu ada yang diminta kecuali minta supaya dirahmati dalam hal ibadah. Saya sering cerita kejadian ini dan saya saksikan langsung. Engka tau uruntu seddi masigi, Pak, leppakka massempajang Isa. Engka tau madde manenni jamaae kasi, madde manenni, tapi alalena nappai massu, nassudenrengeng poncinna massu. Ini tinggal tulang ini. Nassudenrengeng kasi ajena massu lokoro pintue. Sampai di luar, engka tomatoa koro makkunrai pasangi sandala'na, nappa nasio. Sempat saya tanya itu ibu, "Ibu, magi tasio sandala'na?" Makkedai, "Taddenna indi, ko de usio i apa, ko de gaga naseng appona matu jempui makkalolo lettu bolae." Jadi makkedaka, "Siattaunni umuru'na iye?" Makkeda, "Ko de tassala na naseng kurang lebih 140." Saya sempat pikir, utangnga si watakkalena, ka i wedding memang pabbuku-buku meni, tassudenreng urina massu, terima komi, massu lettu terus saliweng. Makkedaka, "Turi lao ko masigi?" Makkedai, "De nella ina, macai iko ko boleh massempajang." Iya ko loi massempajang loro, itu siap memang sampai Isya. De mettona nalisu. Jadi ko loi massempajang loro, natajang assara, mangaribi, Isya. Ka ko subui, nasa tette eppa na engka ni ko masigi. Woi, takkajanna ka tette eppa engka minni ko masigi. Engka mato tau serru matanna, maloppo tau na maka gala, yawana ingatna monro masigi. De ni ke masigi. Ah, gaiye. Saya minta maaf, Pak. Magi nawedding terjadi seperti itu? Ini riaseng mamasei Puangnge ri lalenna pakkasiwianna. Sebenarnya kita melihatnya sedih, tapi bagi mereka itulah yang terbaik bagi. Ini riaseng mamasei Puang. Makanya ko engka tau iruntu mabela bolana, rajin lo masigi, aja ni mupusing, mamasei Puang Allah Ta'ala. Sementara engka tau kasi macawe bolana, de nengka narita ko masigi, de gaga pammasena Puang Allah Ta'ala, aja na tapusing. Itu. Itu intinya. Makanya makkeda gurutta, mintalah ini. Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah, warhamni, amaseika kasi, Puang. Itu yang pertama. Apa iko de'ga pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak? De'gaga wedding jama-jama kajajiang. De'gaga. Iya. Saya bisa tiba di sini karena pammasena Puang. Walaupun tantangannya luar biasa. Ya. Segalanya. Saya bisa menyaksikan ibu-ibu yang hadir itu karena rahmatnya Allah. Ibu-ibu pun juga bisa melihat saya. Wih, pammasena Puang Allah Ta'ala tu, Bu. Tita moka gaje. Tita ma. Detto na maloppo taita. Salah pakkita kitu. Itu karena rahmatnya Allah. Pammasena Puangnge, Pak. Jangankan okko lino, surga pun tak dapat masuk kalau bukan dengan rahmatnya Allah. Tabe, makanya iya ko tollo massempajang aja mulellungi appalanna, tapi lellungi pammasena Puang. Iya ko pammasena Puangnge talellung lo massempajang, pammasena to Puangnge matu mantaraki tama suruga pammasena. Sampai ada orang beribadah 450 tahun. 450 taunna makkasiwiang umat sebelum Muhammad. Iya. Permintaannya hanya dua. "Ya Allah, wafatkanlah saya dalam keadaan sujud dan bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Makkeda Nabitta lalenna siddi riwaya, maccurita ero, makkeda iyana matu atanna Puangnge, itarimai paddoanna pada akhirnya wafat dalam keadaan sujud dan dibangkitkan dalam keadaan sujud. Begitu nanti di akhirat, yolli malaika'e, "Eh, malaikatku, jemput ini hambaku, masukkan surga karena rahmatku." Maka datanglah malaikat menjemputnya, dimintaki masuk surga karena rahmatnya Allah. Hamba ini mengatakan, "Saya mau masuk surga karena ibadahku." Meloka naseng tama suruga, tapi nasaba pakkasiwiakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De'na cocok kau masuk surga karena rahmatku." Masih dia mengatakan, "Ya Allah, saya mau masuk surga karena ibadahku." Ditanya oleh Allah, "Berapa tahun kau beribadah?" "450 tahun, ya Allah." Taroni 450 tahun. Kita mau lihat. Cabui matanna seddi. Yalle matanna siwali. Baru ditimbang matanya dengan ibadahnya 450 tahun. Ternyata jauh lebih berat mata daripada ibadahnya 450 tahun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko pakkasiwiammu melo mupake tama suruga, seddimi mata warekko de'pa nasiangka pabbereko Puang Allah Ta'ala ko lino." Naseng Puang Allah Ta'ala. Seddi mata, Pak. De'pa naseng nasiangka itu ibadahmu tu pada tu 50 tahun dibandingkan pabbereko ko lino. Makanya kalau kita masuk surga tidak cocok kalau hanya dengan ibadahmu, tapi harus dengan rahmatku. Bagaimana mendapatkan rahmat itu? Melalui dengan ibadah. Apa engka to salah paham? Makkeda ko makkai gesas aja na itu massempajang. Iya ko mamase Puang tama ka surga, de' mutama. Makkeda manengka, makkeda ka, okko lagi lino de' namaseiki Puangnge, buktina de' tassempajang. Iko carana. Ini penting. Makanya tapakanjaki betul itu massempajang, Pak. Bukan saya mengatakan saya ini ahli ibadah, tidak. Saya tidak mengatakan saya yang terbaik. Tapi itulah yang kita pelajari. Masing-masing kita perhatikan. Mudah-mudahan tapelolongi barakkana. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Apa guru-guru tadi? Makanja tibaca tapi namo tabaca yakko de' tissengi bettuangenna. De' tulle lolongi barakkana. Ikanja piro ibacana, isseng tong bettuangenna, "Ilahi anta maksudi," idi mi wakkattai Puang, tania laingnge. Tania ponggawaku, tania Pak Bupati, tania niga, tania niga. Idi mi wakkattai Puang, saya datang ke sini, idi wakkattai. Datang ke masjid. Wa ridhaka matlubi, riotami Puang uren, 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 uren. Riotami Puang, de' tania laingnge. Iya, ko iya na yulle pattuju, Pak, insya Allah sini teman-teman lagi ke hadir. Jadi, tapala apa to? Tessa to betul kan? Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Ya, wa ridhaka matlubi. Insya Allah. Jadi, ya, ko massempajang kita bisa minta maaf dengan sangat. Aja mulellungi appalanna, tapi lellungi pammasena Puangnge. Iya ko pammasena Puangnge talellung, mau pekko beccu'na pakkasiwiangnge, insya Allah akan ada keikhlasan untuk melakukan. Terkadang kita memilih-milih ibadah, ko makkuiye maka matanre appalanna. Matanre appalanna de mulolongi riona Puangnge. Contoh, contoh saya kasih. Adakah ibu-ibu di sini, bapak-bapak sudah melakukan tidak tidur sebelum mendoakan tetangganya? Bu, telodong mo bali bolata ko loki matinro. Au. Engka mo millau doangekki kapang makkedami tennapodo sojo. Apa masiriati menre dalle na bali bolana. Millau doang mi sojo. Kalau mau dipikir, Bapak bilang ini mengambil waktu, tapi tabe saya minta maaf. Kalau saya tidak apa-apa, saya bicara, sampaikan. Saya tidak tidur sebelum mendoakan tetangga. Secapek apapun saya tiba di rumah, saya berusaha mendoakan tetangga, Pak Sekalian. Apa hikmahnya? Wellau doangngi bali bolaku, eh Puang, taringnga adising-disingeng awatangeng, upake makkasiwiang iya sekeluarga. Upake palettu agamata Puang. Upake pajokka agamata Puang. Upake murusu agamata Puang. Setelah itu saya bilang, eh Puang, taring manette kasi adising-disingeng petunjuk sininna bali bolaku napake makkasiwiang. De topa ga bali bolaku, oh, poda lettu makkukkue. Makkeda turi willau doangekki tu. Arerengi bale, lasu baleta kumanu ditu aga. Iya. Kenapa saya tidak sampaikan tetanggaku? Bisa saja mungkin saya terpancing ketika dia mengatakan, "Wih, menya-menya, masih sedih." Dia itu tak apa lagi makkeda, "Iya, tu millau doangko." Gitu. Kenapa? Saya hanya berharap pada Allah, bukan berharap pada ini. Kalau saya berharap kepada tetanggaku, berapa sih pemberiannya? Tapi ketika saya berharap kepada Allah, lebih dari yang diharapkan akan datang. Setiap malam, mudah-mudahan sudah bisa dilakukan, Budi. Tapi hikmahna paling besar seddi ko jelo doangi bali bolae madeceng, mabelai siriati. Coba-coba nih. Mabela siriati itu, kutu jelo doang bali bolata madeceng, mabela siriati itu. Itu pemanya nakenna-kenna bali bolata dalle. Mariomi, oke, alhamdulillah kasina. Alena tusi nalalengi pong ke dallena, alalengi japa sappa-sapparna. Tarengi kasi dalle pong masawala. Tello doang meni bawanna magala na mabessa. Apa motu sogi ko makeddi itu kata wata. Apa ko mabessa itu, ko engka bali bolata mabessa na sipoji-pojiki. Subhanallah. Ih, melli motoro, idi de tulle melli motoro, helleng na tellidi, helleng. Oh. Tello lo sappo, ke tello pasa, ke paccueka, ke diga helleng, ke kamu hellengku, ke. Ih, cucu ni namanya. Ko wedding elli mini dua, patuju toi. To? Macawe ramalangnge. Itu? Masih adakah ibu-ibu di sini tidak ada kulkasnya? Iya, ko engka bali bolata engka kulkasna, poda memang ni makkeda taroni mabbua ese. Sio memang ni 20. Pappiru manyokkoro, iya ko mateddai, talame 10 Pung Aji. Wala te 10, cocok ladde itu nak jamani. Silele dalle itu. Tapi ko nonreki siriati, jangankan makkeda otona, mo pejjena de to tu lellepa ko nakennaki siriati. Na iya wita siriati makkukkewe, Pak, taniana pabbali bola, tamani kantoro e. Tama toni assikolangnge siriati makkukke. Terkadang ada sekolah kita temukan guru-guru makkelompok-kelompok. Kenapa? Engka siriati di lalenna yo. Kantoro e makkelompok-kelompok tau e. Magi nasa engka siriati ralla di lalenna kantoro. Ini bahaya. Iya. Nah, saya lanjut kembali. Yang kedua, tabe. Tadi yang pertama, mintalah kepada Allah, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Yang kedua, siapa yang ingin mudah melakukan ibadah, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah lakukan. Apa itu? Perbanyak mengingat nikmat Allah. Tabe, contoh. Poleki Makassar. De apa pata sempajang issa. Enggak. Okkoni tu monro rajinna sempajang issa e, ko lettuki bola tette seddi. Mappangewang malaika e. Makkeda malaikae, de tu patu massempajang, Pung Haji. Makkeda setangnge, ah, baja pasi Pung Haji, matekko ko. Tapi coba kira tudang-tudakki nawa-nawai perjalananta. Saya teringat pernah tiba di rumah setengah 3, dari Merauke terus Makassar, singgah di Pangkep memberikan hikmah Isra Mi'raj, tiba di rumah setengah 3 di Massepe. Tapi saya berpikir, weh, depa kasi pura wawitri, depa tahajud, alhamdulillah. Begitu kita ingat perjalanan, weh, sukkuruka, tapalettuka kasi bolaku, nalutturaka bessi pole kega, pole kega. Si bisa tiba di rumah dengan mudah ambil air wudhu, berdiri untuk berterima kasih kepada Allah. Asal tulimummi ngerangi pabberena Puangnge. Insya Allah, de' namarejji tapagau parentana. Engka tau ulureng mappammula Penrang. Ulureng kasi. Terrini anakna kotoe, ternyata maliwaseng. Ring anakku pinung anakta, panre otti, panre besi kui, pokokna panre. Lettu di Pangkajenne, siapa aja berterima kasih. Terima kasih, Nak, iye. Padahal de' turun siaga lilenna, Pak, tapi karena merasa berat, de' napaja berterima kasih. Lo nama de' terima kasih, Nak, iye. Tero, tau lino mi bantuki. Makanya ko tulle mummi ngerangi pabberena Puangnge, insya Allah de' namarejji tapagau parentana. Weh, sukkuruka, Pak. Ko tollo jokka-jokka rumah sakit, Bu, tita tau itimpu pa nappa manre. Engka toro tau penno kabala ottanna. Diparessa jantunna. Engka toro patokko pa, engka to yassioreng limanna. Kembali lagi kita berpikir, weh, sukkuru muka kasi pale, Puang. Madisi-disi muka kasi, bolo-bolo mi kenna ka, alhamdulillah. Ko tulle si mingerang ero, insya Allah de' namarejji tapagau parentana Puang Allah Ta'ala. Ini motivasi. Insya Allah. Tapi kapan na de' tulle mingerangi pabberena Puangnge, gangkana de' tissengi pabberena Puangnge, gangkana de' tamatana. Terkadang matanaki ko tolinoe, naiya ko Puang Allah Ta'ala. Makanya saya tidak menggurui. Kalau ada kasih ki barang, engka to mereki agaga. Apa yang pertama diucapkan, Bu, kalau ada orang kasih ki sesuatu? Mana kita terima kasih? Alhamdulillah jolo. Awe. Makkedaki jolo alhamdulillah. Terima kasih banyak, Pung Haji. Kenapa harus alhamdulillah dulu? Dikhawatirkan jangan sampai maladdekki matana okko tolinoe nokko Puang Allah Ta'ala. Ini sini teman-teman bikin hadir. Iya, pada meto itu ko to majjanci. Loki ga lo pasae, Pung Haji, insya Allah nappa iye. Jangan iye dulu baru insya Allah. Hah? Coba periksa kalau ada yang saya pernah WA di sini. Iya, Pak Pendeta yang undang saya. Kalau bagaimana Ustaz, siap jiki tanggal sekian? Insya Allah, iye. Bukan iye dulu baru insya Allah. Meddangi Puang Allah Ta'ala tu ko makkedaki jolo iye, nappa ki makkeda insya Allah. Dia Pak Guru ki pato, macam mana mungkin tu kapang ma WA. Iya mi ro melo yatoro joro. Tu ritingerangi Puang Allah Ta'ala. Mabbicara ki tu ri maccio, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala kasi. We, madising ni gari Pung Haji. We, alhamdulillah kasi. Yanu tu barakkaki, Pung. Na madising to, tu ri maccio ro. We, alhamdulillah, pammasena Puang. Yanu tu kasi barakkaki, Pung Haji. We, accana anakta, we, pammasena Puang itu kasi. Assowenni ka milo doang, wenni-wenni ka suju kasi. Menganro-anro ko Puang Allah Ta'ala, Pung Haji. Alhamdulillah, engka toni guruna koro macca mana, guru koro, alhamdulillah. Iya mana ke podangi makkeda, "Wih, accana anakta nasedde metto gacco acini pe. Riolo metto pernah riolo. Nenena mopa." Wah. Wih, kanja'na seta Pung Haji na saya digacco kan di ko paggalu riolo mopa. Racung kanja metto pakai, de na main iya. Masuk engka kejadian makkotu ko tena pammasena Puangnge. Oh. Makanya biasa orang pe tengngana paggalungnge makkedaka degaga paggalung mite asena mabbua. Niga paggalung koe? Niga na pura mite asena mabbua? He, penrekana limatta. Buana mitu aseta tita. Aga maksudna ro, he? Napatudang-tudangi Puang Allah Ta'ala, napatinro-tinroki Puang ko bolata, napabbue aseta ko galungnge. Siaga je tataneng, siaga ise'na, siaga taduppa, pammasena Puang. Itu. Engka sahabatku luar biasa, Pak, ko to mabbicara, padahal luar biasa sugirenna. Siaga galunna? Lebbi 1000 hetto. Tena ratu sahabat, tena cerita iya. Datang maki ke Sidrap. Ko tama ki Sidrap takkutana, adakah orang di sini lebih 1 hektar, 1000 hektar sawahnya? Tama makkeda tau, engka, kuro bolana. Aga napodangnga. Makkedai Ustaz, to sukkuru naseng siaga bolata ko Pangkajenne, nakontrak tau. De nakkeda bolaku. Kega siaga naseng bolata, alhamdulillah. Kontrak tau. Ketu naserro ku berre'ta, Ustaz, galutta. De nakkeda galukku. Nasero Ustaz ku berre'ta, ketu naseng ko Juppandang ro bolata. Wih. Ciddi bawang. Kede, de nakkeda beneta, pa benena memang. Kassale ko makkeda engka toro beneta, okko boleh kassalai. Apa ro siddi bawang makkeda beneku, tette ero. Bettuanna bacaku iyewe ko iritai eganna duina, de nakussara mabbicara, tuli maringerra ri Puang Allah Ta'ala. Terkadang de'pa nasiaga lebbi-lebbina dalle'na, wih, sembarang mi napodangi tauwe. Iya ko engka taruntu passempajang, makossara mabbicara, kurang ajara jokka-jokka ko yolona tauwe, pura massempajang ko masigi deni sama tabe-tabe massu, de'pa nabbarakka sempajang. De'pa. Naiya ko mabbarakkai sempajangnge, sujud'e, itulah makna simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Tabe, saya perlu luruskan ini penjelasan guruta. Iya tu naseng simahum fi wujuhihim min asaris sujud, tania itu mabolongnge. To, mega apa je wita mabangga-bangga ko mabolong linrona. Oh, magampang ladde ko idi, Pak, jamaah ko koloki. Mo siulemmi, sujuki ba taggogoreng nappa mattoppong. Tappa mabolong linrota. Tapi bukan itu yang dimaksud. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi jabhatin min asaris sujud," berarti yang dimaksud di situ adalah jidat. Nah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi wujuhihim." Yasengnge wujuhihim, wajah mereka. Yasengnge wajah, tamai matae, tamai timue, tamai doccilie, iriaseng wajah. Sehingga yako mabbarakka sempajanna tauwe, namo ile matanna manyameng to iya wasiduppa. Magai? Barakkana asaris sujud. Iyako mabbarakka sujudna tauwe, sini tomatoa mo mabbicara maka to nyameng yengkalinga. Magai? Barakkana sempajangnge. Tapi iyako engka passempajang kurang ajara mabbicara, tania apa? Engka to naruntu iya magukke ku pura massempajang, weh. De je nisseng mattabe-tabe. Apa nasengngi massompa sitawe ko makkoi? Ada ku cella bahasa Indonesia nanya. Saya minta maaf. De'ga je nisseng pangesengngi menghargai, menghormati, memuliakan sibawa menyembah. Masa makkoi menyembah? Aga itu. Ini namanya memuliakan. Mattabeki adette diero ipakkoli mattae nappa mabukku iye. Tabe pu, tabe. Wih, nasessi menyembah ka, menjadi ke menyembah makkoi. Majjamaki gurutta cium tangan naseng menyembah. Mana keje? Bedakan memuliakan, menyembah. Memuliakan, menghargai. Coba. Sininna tomatoa malebbi ke hadir. Kembali kepada persoalan. Jadi dua ye. Iya ko tulle moi, insya Allah mengngerangi pabberena Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Pura makkoi ko de tamatana. Seterusnya sini contoh bikin kere. Sempajangnge. Ko meloki mabbarakka sempajatta dari awal tadi saya sampaikan. Pakanjaki pajenneta. Ko majenneki aja tu maccurita. Mega to runtu maccurita. Jadi curitana ko jennekeng. Biasa lalo ke runtu maccurita nomoro majennei. Wah. Kaboga pa nomoro koe? Pajai, Pak, pajai, pajai. Pajai. Tapajai lalo, Pak, diga aga. Cappuki itu, cappuki. Na de mulle kale na cika mata. Tise mola cika mata. Cina. Saya teringat dulu di kampung saya, Massepe, SD mopa. Pakennai 27 juta. Kira-kira ko 20 juta, 7 juta wettero, 200 juta lebih wettero, luar biasa. Bisa beli mobil sampai dua. Wettero. Tapi apa yang terjadi? Berapa bulan saja. Ina dena lanro, dega nanre. Aka de mulle cawi la cika mata. Alako, alako, alako. Ini minta lawala no. Capuni. Pajai, Pak, pajai dalam konsep Islam itu hukumnya haram. Degaga. Cappuki tu, poda memang ni. Nah, seterusnya sininna tomatoa malebbiki ke hadiri. Pakanjaki bateta majjenne. Iyasengnge makanja bate majjenne. Iyakko majjenneki baja sangadinna engka mamparaki aja tamacai, terutama di tomatoa-tomatoakki. Naseng alena Pak Guru, macca mukka naiko. Puangnge naseng missengngi. Ih, iyatu Puangnge salah tuju nisseng maneng Puangnge, tapi de tu namparakki. Aga palena? Idi cama guru. Ite. Makanya, situ to bikin kadere engka masigi monreng leppa massempajang issa. Makkeda imangnge, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Makanya tangkalinga buto. Iya ko tole nisseng mangaji na saheba ladde mangkur. Tapi heba ladde salana. Jadi, wettero pura sampai mangaribi, kasi deppeku podaka, ka imangnge gero mappassempajang, makkeda iye. Keda ka dega nengka ipoda-podangngero ahada. Makkeda pura moi podang ustaz, makkeda iko na pale imang. Ih. Katoto tu imacco Pak Guru. Ih, aja mita apalagi ko loki mita biccu bahasa laku, de na tulu mak guru ko iya, Pak, biccu ka. Ih, Pak, ko to biccu je tu merommo ki na pandang-pandangin te tau ibu poda memang. Engka ga biccu ko. Dega co biccu ka kapang. Marommo ki te na pandang-pandangin te ko biccu ki. Iya, kalalo masigi pole wallupe massarubangnge. La ilaha illallah. Iyaro sibakku maloppoe mantarae ka ijemput tama. Engkana iya saliweng tappangala. Gili meni ro anggotana sekke ustaz e. Makkeda panitia, "Oh, wakku iri ke tanya karo saliwengnge." Saya teringat sekali itu kuliah wakasiruntu ro anggotae ro, makkeda iya lalo kolloki maccaramu sa asru bellalo ki teni naseng. Deni takita. Pura tokko Madinah masiji e, habis asan menunggu iqamah, engka tau sideppe. Napodanga makkeda dari Indonesia, ka iye. Kede haji, ka iya haji. Kede haji apa? Ka haji plus. Nakkeda, "Apa usahata?" Wah, ati kila napandangin tesi kasai. Mana kita plus, apa usahata bisa ki plus? Tahun 2015, Bapak Ibu, waktu itu. 120 juta waja plus si wettero. Ka tidak ada usahaku, Pak. Kenapa boleh bisa ki? Muda katanya sudah bisa haji terus plus. Ka saya diminta mendampingi jamaah haji, Puang Haji kan. Oh. Makkeda memang anak pandangin timi tukka langi. Ada paling hebat kejadiannya. Saya diundang ceramah nasihat perkawinan. Jokkana ko yawana pestae, mabbici-bici tena sa anak-anak lo macceramah. Sekalinna tudakka, engkani Ibu Aji naseng, "Tabe ndi, cinampeni macceramah." Ka'bah pu naseng, "De, engkana namai sa benena punggawae Ka'bah." Kero, menre na macceramah tidak sampai 10 menit. Tudanga engka pi mapabbici lisu. Kede mata cinampa mindi. Asa dinange Puang Haji makkeda cinampa ni. Keda, namo sijakko makko muiro. Ka dena tojo menre kinannoni. Kede de, ipura tomi naseng di, medde. Noni tudang koro, engkani punya acara macai. Bayangkan Bapak Ibu hadir di bawah pesta ini. Yolo, Ustaz, kenapa sebentar sekali ceramah? Lamanya saya dulu hubungi ki memang supaya kita berharap di sini memberikan nasihat. Maka kita cinampa mi. Kata dampai kampung ajing kenangi makkeda cinampa ni. Nige ro makkeda, "Jallo kakak." De ukedo. Apa? Mita buka ko mallagi tau e. Ya wala pesta. Jadi de ukedo-kedo ke. Ustaz, kege ya rumah jallo e. Pulang ero pulaki makkeda cinampa ni. Terpaksa kakak keru. Kalau iya kan Ibu Haji, Kak, iye, nah saya tamu ji itu, Ustaz. Kenapa itu mau kita dengar? Saya tuan rumah di sini. Maka taddampengi ka Puang Haji, de' wisseng kasi. Bahasa matero punna acara, kede saya yang punya acara. Jadi ko tamu mi aja ni di mangatoro. Poda mana kita, bu-bu e. Mo benena niga, aja ni di mangatoro, tasolangi acarana tauwe. Pura mini jauh poda beneku makkeda, kolo-kolo botting aja ni di mappattajang. Lettu ko iko maseka lisu. Aja melo ji talo ko makkero. Saya kasih ibu sekalian. Karena saya khawatir, masa gidi adakku nateppa saya tau, makkeda mi tau, benena ustaz si mappattajang. Coba. Aloki naringkalinga ceramah, aja tu ritapacuku ijatta, idi na cuku. Napacuku janna makkeda pakingita. Bettuanna paja ini. Magi tenne idi na cuku makkue. Itu namanya menghargai orang. Kalau mau ki dihargai, belajarlah menghargai orang. Tapi kapan tidak bisa ki menghargai orang, Anda pun dihinakan orang. Saya minta maaf. Iya. Jadi, kembali kepada persoalan, tabe pakanjaki sempajatta. Pura majjenne, usahakan sholatnya tepat waktu. Kalau mau tepat waktu, datang ki di masjid. Kalau di rumah, kadang tepat waktu, kadang tidak. Saya minta maaf. Ya, kong kebiasaan makkeda, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Itu dulu. Hei, kalau ada yang bilang lebih afdal di rumah daripada di masjid, itu dulu. Kenapa? Tidak aman kampung wettuero. Makanya engka to hadis Nabitta makkeda, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja maccangi makkunre-kunremu lo masigi. Apakah hadis ini bertentangan? Tidak, tapi kondisi zaman yang tidak sama. Wettuero de' na aman kampongnge, makkeda Nabitta, "Okkoni bolata, malebbi." Tapi aman kampongnge, hei, loni masigi. Apakah ibu pernah dilarang ke Masjidil Haram waktu ke Mekah? Tidak. Masjid Nabawi di Madinah? Tidak. Kenapa? Aman kampongnge. Loki masigi, Bu, sidenre-denre ki, sikande-kande ki beneta. Lakkaitta, makanja tu. To. Olli anakta lo masigi aga. Kalau mau dapat berkah yang luar biasa, datang ki di masjid. Kenapa saya katakan? Allah sendiri mengakui, "Innama ya'muru masajidallah." Tiadalah orang, sesungguhnya tiada orang yang memakmurkan masjid kecuali siapa? Man amana billah, orang yang beriman kepada Allah. Makanya to engka itu lo masigi itu, ipannessai jallo makkeda to mateppe itu lo masigi. Yang kedua, ko to lo masigi, nappaki jokka-jokka makkeappalang memenni. He. Tamasiki masigi, salat tahiyatul masjid, degaga sempajang pappakaraja bola, degaga. Tapi pakaraja masigi luar biasa. Tamasiki masigi, iya nakkama tauwe, iya naleta kedde nasalaiki imangnge. Attona aga tepat waktu. Massempajakki nabacai Puang Imang doa lampa, doa lampa to talolongeng ko deto tannomeng-nomeng. Iyami ko maddarekeki makkeda, "Ih, ga aya lampe na sinala." Katotu makmum napala metto bacana imang. Itu nasa aya andalanna sinala. Itu. Ah, saya minta maaf ini. Makanya timangnge aja nangka aya andalang. Toh? Puraki bersempajang, apa dilakukan? Berzikir. Toh? Engka garo dallelena ko to pura massempajang massikkiri, ayat Quran. "Fa iza qadaitumus shalah," ko pura ko massempajang, "fazkurullah," assikkiri ko, aringerra ko ri Puang Allah Ta'ala, "qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Perintahna Puang Allah Ta'ala, degaga itu makkeda ko pura ko mabbere selleng, passui HP-mu, degaga. Ko pura ko mabbere selleng, eddeko, degaga. Tapi ko pura massempajang mabbere selleng, aringerra ko, sikkiri ko. Iyanatu pura manenni natoro anre gurutta. Pura manenni natoro anre gurutta itu. Iya ko engka makkukue jamaah bingung, kega na iyangkalinga ustaz, makkeda iya tidak ada dalil, engka makkeda engka dalil, aja na mupusing. Niga gurutta pura ko Sengkangnge, As'adiyah Sengkang. Gurutta Sa'ade panrita iyatu. Aga pura najama gurutta napo akkatenni masse panrita iyatu. Mitauki tama ranaka, lebbi pa gurutta tau na tama ranaka. Coba, jamaki pusing, insya Allah sini tomatoa malebbi engka di. Saya ingatkan selalu di mana-mana ini. Iya, seterusnya, puraki massempajang, massikkiri, berdoa. Di sini berdoa berjamaah, insya Allah. Wih, tabe, Bu, yang berdoa itu imam. Suro lagi imangnge millau doangekki nanraja. Apalagi kuni masigi puraki massempajang, tette'ni millau doang, accoeni ko loki lolongeng barakka'na paddoangenna. To, maccoeni, iya ko to millau doang, de Pak Guru ki, Pak, Bapak Ibu. Engka to ita mallau doang, pada ko makurang sare millau doang. Napa to pubambi limana keda, "Amin, amin, amin, amin." Aga itu itu mako, "Amin, amin, amin." Magi ni yakka limai. To, apa susahnya angkat tangan, Pak? Coba buka kitab itu, Subulus Salam. Napusidi Puang Allah Ta'ala. De natarima paddoanna atanna. Iya millau doang nakka limana. Makanya dalam kumpulan hadis qudsi itu, farafa'a yadaihi, Nabi sendiri mengangkat kedua tangannya berdoa. Adakah peminta-minta di Pamakassar tidak angkat tangannya ketika minta uang? Puraki geruntu peminta-minta de nakka limana. Jadi, dita Puang. Makko maneng, dita Puang. Terus, orang minta sama orang angkat tangan, kita ini orang minta sama Allah. Kena rejinna. Iya ko tu millau doang, pasti tettui limai. Engka ro garisina limata, tite kere. Engka maneng mo garisina limata. Kasih lurus itu. Ini penjelasan Ustadz Adi Hidayat, kasih lurus itu garisnya supaya ada keseimbangan. Yakkai. Ayo tepak boko pakai. Amin. Fa idza sa'altumullah, yako melo doangi ri Puang Allah Ta'ala, fas'aluhu bi butuni akuffikum, pangalo yasei, wala tas'aluhu bi zuhuri, aja pabbokoi, tsumma la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum. Aja lalo tapalisu dua pala limatta sampai engkau mengusapkan di wajahmu. Engka makkuke mana, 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 mana. De nassa Puang ko tappana nasa aga bid'ah. Kenapa harus mengusap pada wajah? Fa inna Allah ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro Puangnge ko to pura millau doang okko pala limai. Ya sepung ku tappata makkoro, pura si matu ero massempajakki millau doang to. Majjama-jama siki to. Engka si makkeda bid'ah. Dena sila wedding majjama ku laleng masigi, dena kena jama-jama Nabitta. Coba buka hadisnya. Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, yaltaqiyani, ketemu di mana pun, di masjid, luar masjid, di pasar. Itu yang dimaksud yaltaqiyani. Fayatasafahani. Majjama iya dua, illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya, qabla an yatafarraqa, sampai massaranna itu kedua. Makanya, apalagi ko isappa bombeta. Makanya kita lu masigi sappa bombe. Tuh, ke. Pura pi takabbere, napaki maddeppe. Koloke, demu kedo. Pura pi takabbere, napaki maddeppe siape, dena tu nakedo. Kongke nyata madeceng to, kene loka ji kasi majjama-jama. Tajengi ni matu pura bere selleng alena kiri, yang baik di kanan. Assalamualaikum sappo. Pada matoani tu, ah. Aja lalo ni tu siwada sappo, matoani, mateki matu, mapparakkaraki matu seri munri. Makkeda metteni je loe toe wadaki sappo, tapi engka toji bali bolaku makkeda aja lalo mewe ada. Makkeda ka ina tu yaseng provokator. Tapi maklum to matoa de sini sesengi provokator. Keda aga yaseng provokator, ada bicara rugina provokator tu sitamma lino. Dekama bissengi. Iya kan kata tu napoji pallaga tau sitamma lino itu provokator. To melo ni siama ama tu lo masigi, aja to si musappa sala-salai. Wih, nasappa bombe apa masalah? Ai, de talolongi barakka. Saya tidak, bos sekalian, heran juga kalau dia masih seperti ini. Apalagi bu, kutolong mabbere jama, tabe. Naterima mabbukkangeng tu apalagi Puang Allah Ta'ala kutolong mabbere jama. Yasengnge mabbukkangeng makkarungeng. Loka melli lasse sikarung, makkeda pabbulu lasse e, poda memeng ni Ustaz, engka tu mapai kato bonya, ah, welli maneng sikarung bonya, macukko lo maneng. Makkotoni tu kutolong mabbere jama, ciceng minakka Puangnge appalanna. Engka kiru po paringerang, sanamo kiru wala to. Engka dena makanja bacana po, nasanamo dena makanja wala to. Nala maneng kanja'na tu kutolong mabbere jama. Ih, tapahanni ga? Mateki baja sangadi, makkeda tauwe, we, mate pabbere jama'e. Makkeda maneng pakkampongnge, isa suruga iya tu, cau tongeng meni tu kasi napaja lo mabbere jama, isa suruga iya tu. Iya maneng ko makkeda tauwe, cabana de namate, de natama masigi. Maleke-maleke, mi assempajang. Makkeda pui mappekkuni pele carana, de apa nangka lo masigi? Assempajangi, tette iya assempajang, assala-salam, assempajangi. Ternyata ro pakkutana Pu Imam, pekku cara millau doangi. Na de nangka lo masigi. Alaku pola banni Puangnge makkeda engka itu. Magampang ladde paddoangenna tu makko itu, kere tu he. Idi mani Puang. Oh, kok balender idi mani. Aga pi pakanjaki, Bu? Tumaknina, baca-baca. Pakanjaki maneng ro, Bu, ah? Paringeratta, yasengngi paringerang, tania itu yaseng paringerang mappammula buat takabbe lettu mabbere selleng, tania itu yaseng khusyuk. Kenapa? De'gaga mullei. Niga na mulle ko papole paringerangna, Pak? Cerita. De'na yulle mallupai lino nasaba lino yonroi. Makanya yasengnge khusyuk, iya ko lessei pattujui. Lessesi pattujusi. Pak, mega toji rupanna ingerang ko to massempajang, weh. De' nengka ingerang manu'e. Magi pura mani takabbere engka maneng manu'e. Pura mani matakabbere, kani iti e, kani bembe e. Ingerang ni beneta, materi to beneta te ingerang. Wah. Ini selingkuh dalam sholat itu. Itulah setan. Iya, de'gaga mulle, Pak, palesse paringerang, de'gaga. 50% to sukkuru ko engka mulle pattuju paringerang. Saya minta maaf. Ih, tapodang moka ko salai, Pak. Podang moka. Ih, seterusnya yang terakhir. Amo makanja wettunna tumakninana, baca-bacana, paringerranna, hati-hati yang satu. Apa itu? Hindari pantangan. Nakennaki asam urat, narekki pabbura dottoro'e. Engka pabbura tanre stase, hindari pantangan. Tuh, makkeda aga pantanganna? Aja tanre tello. Kala. Ulang maulu'i. Makkeda, upoda tomi. Aga pi nasalasse. Jadi, hindari pantangan. Jadi saya makan obatnya dokter, saya hindari pantangannya, alhamdulillah, sembuh, mabbarakka pabbura. Tapi narekki pabbura asam urat, tuli tiga sutte manre lasse. De' nabbarakka pabburana asam urat, nasaba tanre pantanganna. Puraki melo doang tengnga benni, moto ele marrumus, pantangannya salah. Puraki melo doang lo masigi, nalanggo lae, pantangannya salah. Sininna nacacce Puang Allah Taala, jempa ko meloki mabbarakka sempajatta. Demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.